gar aqyawf garkawv-anr bae ghaq bifnaeq-awq aqyuif aqnyir deuq-aq yawqghaq navluf arlawr. Aqyawf nar-aq, nuima zawr-aer nar-awr nuima-anr zawr-aer deuq-awr nae, ghawqshaq shaq-aer zawr ghaenya jeq arlawr. Aqjeq nga nar, nuigaq-eu garkawv-anr tafler nae ngamaf-eu de arlawr. Nuigaq nar-aq, aqyawf ha nyiq ghaq yawkaq nar gaq nga. Aerkhawf aqyawf aqma khoerghaq-anr bae maqbi gaq jeq. Aqyawf-euq aqma de, heu nar-aq aqbur ghaq-euq aqma arlawr. Aqbur ghaq-euq aqma khoer aqyawf-euq cawq aqli khoerghaq-anr maqbi gaq jeq, maqya-ir nga arlawr. Aernar teumirnae, heulof-aer ghae-eu nuigaq-eu garkawv heu nar-aq, tser-eu yawshaq mae maf-eu de. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqha nyiq ghaq yawkaq gaqluf gar aqcawq lavbanq lar-awr nae, aqjir maqngeur-eu mirnae lawr. Aqcawq lavbanq lar-euq jir maqngeur-eu mirnae, aqma aqda kar-eu mirnae, yawshaq noeqcaev-awr nae tsergeuf-eu gharduq aqyawfnyaf yawkaq arlawr. Heu nar-aq, yawqha-anr baw-euq aqma, aqbur ghaq-euq aqma, aqyawf-euq aqbur-anr bae aqli khoerghaq naeq-aer maqbi ngaeqcawq-aer, maqbi jawrni kar-eu nga ma. Kar-eu laer aer-eu garkawv-anr keuvlar nar-awq, garkawv heu nar-aq, aqjeq nga nae tiqjawr aqma aqda deuq-euq เหตุผล aqyawfmaf เหตุผล aqyawf jav de arlawr. Aqjeq nga nar tiq nar aqyawfmaf maqza ler-awr nae, nyiq nar aqyawf-euq aqli khoerpyaq-eu garkawv yawmuir siqnya-eu lafkhoer nae, aqdui ha-euq aqbur maqbi shaq mawf-eu baqdanae khawf ngeur mae arlawr. Hawr nae aqdui ha nar gaq-awr nae, mawf-awr nae, zaler-awr nae, mirnae, yawduq baw-eu-aq, aqma aqda teulof-aer kar nar nuima-anr deuqlar-awr shaqyanq naflar mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq nae lavcoeq lar-awr nae lavpyav-eu jir maqngeur, aqma aqda lavpyav-eu mirnae aqdui ha nuigaq-anr bae arlawr. Nar teumirnae nuima lavsav-eu laer aer-eu tiqjeq yawr saq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Garkawv heu-anr tafler nar de. Aernar teumirnae, nawr ya tser paq-aer ghae-eu garma nar-aq nyiq kawv jav-eu taef mae arlawr. Tiq nar-aq, aqma aqda aerdawq-anr narhaq-awr nae nawnyaf yawkaq gaq-eu teu ghaqnaq naq-eu tiq ghaq tiqpaw can-awr nae aqma aqda nuima tsaq gar ngaeqcawq-awr nae, ir-eu, hawr nae nyiq kawv tiqkawv nar nawq-eu nuima, nawq-eu nuinoeq, nawq-eu nuikhanr, nawr gaq-eu lof-aer nawnyaf nyiq ghaq lecaf lef-eu arlawr, ghaqnaq maqnaq ni lecaf lef-eu laer heu nyiq kawv nawr ya tser mae arlawr. Nar teumirnae nawr, heulof-aer aqma aqda aerdawq-anr narhaq-awr nae, aqma aqda aerdawq geuf-awr nae nawq-eu tsawq teughaq-anr byaerdzaw-awr ghawq-ir-eu hawr-euq narkhan paw arlawr, narkhan paw, noeqkhof lar-euq nuinoeq-anr bae nawr ya lavsav-eu mae arlawr. Nuima lafkhoer de, nuima lafkhoer nae, garkawv heu nar-aq, gaq-eu laer aernar-aq de arlawr, gaq-eu laer aer nae jawrmawf-awr nae daef davlef mawf-eu laer aer-eu tiqjeq nar-aq, garma garpaer tiqkhaeq lafkhoer ghaqnaq ghaqnaq-eu nar nuima-anr zawr deuqlar-awr nae yawr narlar mae de. Ngar siqnya ma garkawv heu arlawr. Aernar teumirnae, ngar nawq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Aqdui ha-eu nuigaq laer aerlar nar-aq, aqma aqda aqdui ha-euq nuigaq-anr lavtsoeq-eu baqdanae arlawr. Khoermirnae nuima-anr yawr deuqlar tiqjeq pyeuf mae. Khoerpaw narhaq paq-aer ghae yawqha tsawq-anr gaq laer arlawr, yawqha tsawq-anr gaq khoerpaw narhaq paq-aer ghae laer haeq heulof ghae la. Aernar teumirnae, nawr tser-eu aer-eu tiqjeq nar yawr saq mae arlawr. Aerkhawf ni ya tser lar-eu nar-aq, nawr heu nyiq kawv ya tser-eu taef mae maf-eu de arlawr. Heu nyiq kawv ya tser-awr nae, heugar heu nyiq kanr lafkhoer ya tsanr-anr taef mae. Aqsur ngaq nae aer dzeur zaf khoerlof-aer lawr. Paerkhanq zur-awr nae, aqdui ha yawr dm-eu laer zeur nae, aqdui ha-anr maqtsaq ler, aqdui ha maqgeuf mawf nar-aq biqdzae nya mae paerkhanq. Aerkhawf ni nuigaq puqler-awr nae tiqkawv lof-aer zagaq-awr nae, ความผูกพัน ความสัมพันธ์ heudeuq yajav-euq taf nar-aq, deuvcaev dzae-eu laer aer-eu heu-aq, narlar-eu beu lawr mawf, awf-eu maqngeur-eu beu. Paerkhanq lawnmr-aq maqtsaq-ir nar-aq biqdzae nya taef-a. Aerkhawf ni nuigaq-anr nae tafler nar-aq, deuvcaev-eu laer aer-eu heu-aq, awf-eu maqngeur ya. Yawqghaq navluf daefzir-anr yawr maqsaq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Heu garkawv heu nar de aernar teumirnae, aqyuif aqnyir maernmr tsawq deuq yawqghaq navluf aqyawf ha-anr bae ghaq bifnaeq-awr lawq, aqyawf-anr bae de, aqyawf-anr bae ghaq bifnaeq, yawkhav khav laer ghaq bifnaeq-awr lawq, comment naeq-awq, aqyawf-anr bae ghaq bifnaeq-awr lawq, กำลังใจ bifnaeq-awr lawq, aqyawf ha, yawqha nuima-anr, aqyawf ha nuima coer-eu hawr nae, aqma aqda aerdawq narhaq nae coer-eu maqdur ler-a maf-eu de-ar lawr. Aqma aqda aerdawq narhaq nae coer-eu teu-aq, yawqha maqmawf maqza mir smrmir ir-euq jir ni jawr nae, yawrsaq-eu daefzir ghawqmanr haw lef nga lawr. Aqdui aqcawq-anr de, hawr nae yawqha nuima coer-awr nae aqma aqda aerdawq maqnarhaq-aer, aqyawf ha nae coer-euq baqdanae garma garpaer tiqkhaeq taef-aer nyiq ghaq yawkaq ya ghawq lar-euq khawf, aqda aqma aerdawq maqnarhaq-euq mirnae pyeuflar-euq jir ni jav mae jav taef-a. Aerkhawf ni, heu yawkaq lafkhoer, aqda aqma aerdawq-anr narhaq-awr nae coer-awr nae, yawqha nyiq ghaq yawkaq ghaq naqnaq-eu khawf ni nuikhanr yashir-awr, Yawqha nae nuikhanr tiqshir shir-awr nae, yawqha nyiq ghaq yawkaq yurdzoer yurtaf-awr nae jawr-awr nae, pyavlar savlar-euq garkawv heugar khawf nawr ya hageuf coer mae laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, nawr nuikhanr shir-awr nae nuima tsaq-awr nae tser nar, aqdui ha jir nuikhanr shirni pyeuflar-euq garkawv-anr teugar ya hageuf coer laf arlawr. Maqngeur nar aqdui ha nuima heu, nuima cawv-eu jeq dovlar, daefzir lafkhoer noeqshaq-eu jeq dovlar, ghaq baq-eu jeq dovlar laer ghawqmya jeq lar-eu mae arlawr. Aqdui ha-euq nuigaq-eu garkawv-anr tafler nae mirnae, nuima-euq garkawv mirnae ngar yawmuir muiq laer aer ma arlawr. Nuima-euq garkawv baqdanae ghawqmya dzerdzaq-anr shaqzanq naflar, nuima noeqshaq-eu khanqlanr-eu jeq ghawqmya nae javlar nuigaq-eu garkawv-anr nae nar de arlawr. Tiq nar maqyur-euq mirnae nae cawqcawq ngae nae aqma aqda kar-eu beu arlawr. Hawr nae aqdui nyaf yawkaq gaq-eu mirnae tiqkawv lof-aer par yur law hawr-eu khawfni arlawr, pyeuflar-euq garkawv deuq-anr nuikhanr tiqshir nawr ya hageuf-awr nae laqkhaq caer tavni aqgeu jeq pyeuflar khawfni, aqma aqda aerdawq-anr maqnarhaq ngar tser ma, ngaq nuikhanr geuf ma, nganyaf nyiq ghaq gaq mir-a laer ngeur nar nawr nuima tsaq-eu lof-aer tser arlawr. Hawr nae laer aqma aqda aer-awq ngeur-eu paq lawr laer, ngaq haqjir-aq ngaq-euq cawq heughaq naeq-aer ghaq naq ghaq naq-eu nga laer, heulof-aer noeq-awr nae noeqcaev-eu lafkhoer nae nawr ghawq nar nawr-awq ya nar mae nawq-ir nuima arlawr. Nuima tiqhaeq ya nar mae maqawr de, maqawq-ir ya, maqawq-ir ya de maqawq arlawr. Aernar teumirnae garkawv heu nar-aq tser-eu laer aer-eu yawshaq khoermirnae ghaq bifnaeq ma de laejae-awq arlawr. Nawq-eu lafkhoer noeqcaev-eu nawq-eu nuima nae nawr tser-awq laer ngar aernaeq mawf mir-a.